Tes, tes. Cik. Cik. Kecilin. Cik. Cik. Kecilin. Cik. Kurang kecil. Cik. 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 Udah. Shalom horas marita manginang ala naing masuk nama para lado dut yana kota na naing makatindakon haporsyaon prosesi ma hundakai ma jongjong mahita di ngana Taganup. Oke. Shalom. Parhalado wakpe jalalura Cimahi. Pasahatot tusude ruas do tutamo namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madihita. Tapuji matuhatta marede mahita siap buku de nomor 10 ayat sada 1 ayat 3. Bagai ni lebar lagi
marhite-hite guarni de bata ama, doh guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh guarni tondi porbadia, natu mo palangit doh tanoon. Amen. Parangeon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue, marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona, marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martang yang maita. Ali tuan de bata amanami na di banua gijang. Hupang idohami tuho. Sailehon matuhami todi hasitongan doho dame. Asa takas subo tohami nasa lomo ni roham. Jalau rupi mahami mangulahuni sian nasa gugunami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji tuata marhite bukede nomor 752 ayat 1 ayat 2. Tangionamuma pati ni debata nadienet sian buku panurirang Yakobus bidusada ayat 22a. Alai gabe siulahon hatai mahamu unak kolan pananginangi. Salinaya ujau kami. Alai gabe siulahon hatai mahamu unak kolan pananginangi. Ido sana atong rak mertang yang mahita magugu tutuata taringot tu patiki. Ali tuan de bata sai pargugui mahami mangulahon nau bartu patimi. Amin. Tapuji tuata marhite bukede 154 ayat 1 ayat 2. Rajaku,
Tatopo tima dusata tua dopan ni debata meratang yang mahita. Ali debata nami nama rasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu julum. Huhilala hami. Rikot doas ni roham disalut hami halak pardosa. Alanido ubayan nahu paserep hami diri nami sadario di julum. Jalahu parahatopot hami. Tung na jo dohami manibil sianak ka dalam munabadia, songo biru-biru nalilu. Sayunang pabali sian jolom ala ni dosa nami ih. Aidang di halomo roham hamatean niaka pardosa. Hage duhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panidangion dot hagogo ni todi perbadia. Asa tarapol situtu rohanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima tabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nungapola hupasisi akka pangalaw sim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Say mula maho tuahu. Ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Kepuji Tuhan, mari kita buka de nomor 140 ayat 3. Turpo epistel di mingguta sadarion imana dienet sian buku Injil Matius bidu 15 mamukamai sian ayat sada sahatu ayat sia tajahama marsikat soring dungi Roma akka siboto surat dot akka Parise sian huta Jerusalem madapotton Yesus nin nama. Alai nin nama mangalusi nasida. Ia hamu puasa laosam muna patik ni debata paingot-ingot adat munai. Alai hamu mamudahon, ia adong nama dok tuamana tuinana
Pinilihom matagunan na patut yan pangurupiku diho, dakpola behalaki pasangap punamana, manang inana disi. Hamu pangasih, nasi tongdo dapot dihamu hata nasi nurakon ni si Jesaya dinani doknai. Jala magopodo pabahenan nasida pasangap ponau. Ai poda ni jolma do dipudahon nasida. Ido sahna. Mertua doakan atu mangion hata ni debata. Jala naupiopsa. Amen. Meredi maita sebuku ede nomor 424 ayat 3 dot ayat 5. Tidak kom maha porsiaw tai songon na hina tidak kon ni dongata saha porsiaw disadok portibion ra mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama pargugo na sohatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinumuon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Purbadia andorak soha bubuan ido tu hatta na tumaon na bernit panguman ni silatus na mate terpajal do ibana dihau pinarsilang na tuat tu manatoru na mangolu di aripat na manaik tu surgo na kundul siamun manai pargogo na soha tu dosani si ma ibana mulaksogo tu tanoon manguhumi hala na mangolu do nama au porsia cara dong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akana badia do dia sani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu do sogo dan ni hala na mate do na sosu kor ina gracia.
Diuduti mamuse korpujian dari Naposo HKBP Jalur. Tapi gimana tikting ni huriata na jinahao ni. Horas. Tapi gima titing namasa dohot si pamasaon ni huriata di bagasan mingguon. Ia minggu sadarion ima sada September 2024 pasapulopat ton dung Trinitatis. Pegang pada perintah Tuhan. Taparohahon amang inang di poin 2 Koinonia 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa
3 September 2024 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Sermon WEK. WEK sada ima hari Rabu 4 September 2024 pukul 10.00 WIB WEK 2. Ima amang keluarga G Pardede inang Situaha Boru Tapu Bolon beralamat di Jalan Lurah nomor 2. Di WEK opat ima inang Nyonya Sihombing Boru Simangunsong beralamat Jalan Gunung Batu Gang Haji Juwaria nomor 34 RT 03 RW 01. WEK 6 ima di keluarga Amang AS Purba Boru Silaban beralamat di Perumahan Dasari Kapling 85 RT 003 RW 16 Cikalong. WEK 8 ima keluarga Amang MC Manjuntak inang Boru Gultom alamat Lewi Gajah Permai. Ia tu WEK ganjil ima hari Kamis tanggal 5 September 2024 pukul 19.00 WIB. WEK 1 ima keluarga Amang Jesi Tinjak Boru Simbolon beralamat Komplek Unjani. WEK 3 Amang R Panggabean inang Boru Panjaitan beralamat di Jalan Pojok Utara 1 Gang Karya Muda 2 nomor 128 RT 004 RW 004. WEK 5 keluarga Amang Dr. Randus Hasiregar inang Boru Simanjuntak beralamat Jalan Teng C nomor 1 Sangkuriang. WEK 7 inang Nyonya Saragi Boru Ambarita Komplek Permata Cimahi Jalan Jamrut Raya nomor 3. Di WEK 9 keluarga Amang DFC Dabalok inang Boru Simatupang beralamat di Perum Montana Cipageran 1. Kita perhatikan untuk poin 3 Marturia 3.2 pelunasan pilun pinjaman lunak dana pengembalian pilun. Pada hari ini Minggu 1 September 2024 dalam setiap kebaktian gereja kita akan mengumpulkan dana untuk pengembalian pilun. Dana yang terkumpul akan digunakan untuk keperluan pengembalian pilun yang akan jatuh tempo. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah. Untuk itu persembahan kedua dikumpulkan di tempat duduk. Kita perhatikan pemberitahuan 5.1 peneguhan sidi maka tidak kon hapor seaon. Pada hari ini Minggu 1 September 2024 dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB dilaksanakan peneguhan sidi maka tidak kon hapor seaon yang diikuti oleh 10 orang. Dilanjutkan dengan perjamuan kudus yang diikuti oleh pelajar sidi, orang tua pelajar sidi,
dan keluarga. 5.2 Pelayanan perjamuan kudus. Pada hari Rabu 28 Agustus 2024, gereja kita telah melayani perjamuan kudus kepada jemaat yang sakit di Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung, yaitu Amang SP Manik WEK 6. 5.3 Berita duka. 1. Pada hari Senin 26 Agustus 2024 telah meninggal dunia Inang Nyonya F. Huta Barat W. Boru Sihombing Opung Arta Boru, lahir 14 Februari 1934, tutup usia 9 tahun 6 bulan, yang beralamat di Jalan Kebon Kelapa Pojok Cimahi WEK 3 pada hari Selasa 27 Agustus 2024 telah dimakamkan di TPU Santiong Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 2. Pada hari Kamis 29 Agustus 2024 telah meninggal dunia Bapak Saud P. Manik Opung Marieta Doli, lahir Panetonga 23 Juli 2022, lahir pada 23 Juli 1955, tutup usia 69 tahun, yang beralamat di Jalan Letkol GA Manulang pada Rarang WEK 6. Nahina baluhon ni inanami Ibu El Boru Tampu Bolon pada hari Jumat 30 Agustus 2024 telah dimakamkan di Taman Makam Bahagia Tipar. Kiranya Tuhan Yesus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Poin 5.4 Penutupan gerbang gereja. Untuk menjaga keamanan di dalam lingkungan gereja, maka pintu gerbang gereja akan ditutup mulai pukul 24.00 WIB. 5.7 Praktek lapangan mahasiswa UKDW. Pada hari ini, Minggu 1 September 2024, masa praktek lapangan atas nama Saudara Senoper Purba, mahasiswa UKDW Yogyakarta, telah berakhir dan akan kembali melanjutkan pendidikan di UKDW Yogyakarta. Kiranya Tuhan Yesus memberkati pendidikan dan pelayanannya. Songoni matiting namasa dohot si pamasaon ni huriata mauliate Horas. Tabirima kor pujian sian kor amaik sauri diuduti mano muse kor lansia. Amaik sauri diuduti mano muse kor lansia.
Terpuji matuata marhite buku ede nomor 600 ayat sada dohot udukna huhukma tapapungu pilihan 1A 1B na dumengan. Dana sumurung sian saluhut naroha imamangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas marihita saluhutna
damang dainang na hinaholongan ni Tuhata, lumobi ma di akayanakon nami, naneng makatidakon haporsyaon na di bagasan, ari sadarion, dohot dinatoras, naong mangajari na sida na silaw. Hata ni Tuhata tersurat di 5 Musa bid 24 ayat 1 sahatu ayat 2 dungi diuduti Muse ayat 6 sahatu ayat sia tangi hamu mahata ni debata hujaha di dok songonon noaing pe ale Israel sai tangi homma aturan dohot uhum akanahu podahot tuhamu si bahenom muna asa mangulu hamu jala masuk kamu tutano si tianom munai nani lehon ni Jehovah debatani oppu munai tuhamu dang jadi abba amuna tuhata naung hutonahoni tuhamu jala dang jadi orwam muna siani ikorrado tamunado akatona ni Jehovah debata munai naung hutonahoni tuhamu idama nunga hupodahot tuhamu akka aturat dohot uhum songon natinonahon ni Jehovah debatakku tuau asa bahenom muna songoni ditano si masuham munai bain partaliam muna atong radoti jala ulahok kamuma akai ay ido gabe habis taram muna dohot hapat tasom muna diadopan ni akka bangso iya lung dibegi nasida saluhut akka aturanon gabe lohonon nasida ma bangso na pistar sehali jala na patas marohado bangso na bulonon ay tungtu bangso na bulo dia masongoni jonok akka debata songod Jehovah debata tay manang pigahali pehita pa jojo ibana ay tung di bangso na bulo dia ma adong aturat dohot uhum natigor songod sadok patikon nahulehon dia do pamuna sa daryon atong ramoti madirim jala parhamaul sitututod dim asa unang lupa roham di jamita akka naung ni ida ni matam asa unang talus yan roham salelik ko bangulu jalaik ko pabotohonom mudo akai duaka anakmu dohot tuakka pahopum ido anggo sahat niturpuki dabang dainang takas do didok halak batak tujuan ni halak batak sada siapiga tujuan nai takasma mamora jala maduma alani marsita-sita do halak batak di bagasang nguluna maduma saya hera atar digijang ni kalas ni nama mora dope na madumau nah molo ano kape sita-sita lau maduma ikonalom do dalak kape nang lau mangalului ay maduma dang robuti maduma dang robuti alay na adong do upaya na adong do usaha na adong do tabay dalata asa anggiat niyan sahat tita tuhal na madumay dan apala huboto atar onra na ilokon na jalaaw yakin sada bagian ni ido menuju hamadumaw ni halapatak dilokon ni patikko kujur di topi ni tapian tu dia hamu mangalaka tu si dapotan persaulian. Nah, salah satu cara doi jala ima tangiang, ima poda doi
tu dia hamu mangalakka, tu sida pota persaulian, jala pengharapan doi, bahasa, dan mungkin da pota persaulian, molo patapak-tapak hudul, pulik-pulik, dan mungkin da pota persaulian ngolu ni kahalak patak, ngolu ni jol maun, molo patapak-tapak hudul, alai pulik-pulik padohan nadao. Tapak jala rim tahina ido dalan ni haulion persaulion di tonga-tonga ni ngulu. Atok siari hape dipudung mangulutai, dipudung mangulutai gabe ngulu naboha. Laos tabuam matu jamita di bagasan minggu sadario. Adorak sosaha bangsa ni debata tutano perjanjian. Adorak sosaha nasida tutano Kanaan tongon di luar Moab nasida. Marpidato ma si Musa. Manang nahalap batak mamudai ma ibana. Mangarahu maibana, mamudum maibana, tutonga-tonga ni ngolu ni bangso ni debata. Asa boha. Asa sahat talaki tu hadu mau ni. Asa sahat talaki tu tano nani warihon di debata tu upu nasirai. Dibaim mabuda. Dibaim matona. Nang sosahat ibana muse tutano perjanjian ni hamuak kadongan. Ahamay trupuk dari bagasan tikyo. Ima. Ikom marningot panogunoguon ni debata. Di bagasan pardalanan ni ngulu ni Israeli sa leleng di parhorsihat do benasida. Dang tola pamanginang mamikiri pardalanan ni nguluon. Molo pola sa leleng 40 tahun na sida hurang lobi di parhorsihan. Keterbatasan makanan, keterbatasan minuman, bahkan mungkin dakyabe pakaian na naliwan na sietano habuangan ni ina masahat. Nakubaw talo pertiga-tiga sitiki. Mangad na sida hobarto silehon-lehon ni debata. Minum na sida hobarto silehon-lehon ni debata. Alain waing nang manobrong na manasida, nang sahat na manasida. Nung nga sa daluat na madonok kon tano Kanaan na sida hamak kadonga. Di paingo ma. Hamuda bangso na binili ni debata, hamuda binuan ruar siya parhatobanon, naing bongok mahitan waing, tutano perjanjian, tutano naniwarihon ni debata itu puta, alani ibar jolo, ikon ingot dohita, di pabahenan ni debata, di pangiring-iringon ni debata, di panogu-noguon ni debata, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulut taon. Kalau kita melihat dari sisi kemanusiaan, hola mardala pehita mendaki gunung amanginang hola dangadong habis bekalta mendaki gunung yang masih bisa kita jangkau. Hola kabisaik dan binotobe satu dia hasikna. Tapi di kondisi itu Deuteronomis mau menekankan kembali, mau melihat kembali bagaimana Allah yang luar biasa itu menogu-nogu lagi. Nang di paulak musai pikiran nasida, nang di paulak musai parningotan nasida, nang di paulak musai habor siaun nasida. Hobar tu panogu-noguon ni Jehovah di parnguluon nasida. Napaduahon hamuak kadungan. Di dok mambar hite-hite turpukon. Hita akan neng borhat nama. Neng sahat nama tutano perjanjian ni. Marpangului jala satia ma tu debata. Ingat
Borhat na sila tu parhatobanon ala nasosatian tu debata. Jangan lagi timbul amarah itu. Jangan lagi muncul amarah Allah itu. Setialah. Satia ma. Tua harus satia hamuak kadunghang. Hasatiaon di bangsa ni debata. Kesetiaan bangsa Allah. Seyogianya dia percaya kepada Torah. Dia percaya kepada patik. Dia percaya kepada hukum Tuhan. Dohot hatani debata. Unang manibil roham siap patiki. Unang manibil ngolum siap patiki. Molo manibil dongolu siap patik. Di sido musemuruk ibana. Napatuluhon di dokma. Kita akan memasuki sebuah dunia yang baru. Kehidupan kita yang kelam telah diangkat oleh Allah, dibawa keluar, dan kita akan memasuki sebuah dunia yang baru, hidup yang baru. Maka ketika kamu akan memasuki hidup yang baru ini, mencintai dan mengasihi. Ketika kita akan hidup di suatu yang baru, dunia yang baru, ketahuilah Bapak Ibu, hal yang paling penting, cintailah dan sayangilah Allahmu. Hanya karena Allah yang memberikan hidupmu baru, hanya karena Allah yang memberikan dunia yang baru kepada bangsanya, maka Musa dengan tegas, cintailah Allahmu, kasihilah Tuhan Allahmu. Mulu tadok di Deuteronomy son ima the second law. Sehera patik paduahon bangulangi sudia kahatani di bata di patik di Deuteronomis. Hurian itu hatta dipodai-nakin, dipaddohani-nakin, dipajamottononi-nakin, ahamanang dohononna. Bapak Ibu Saudara, ternyata itulah standar kehidupan orang yang dibebaskan oleh Tuhan. Naing dohononna, itulah standar kehidupan orang yang dibebaskan Tuhan. Tidak lagi kembali ke belakang hidupnya, tetapi dia akan mengingat segala bentuk dari perbuatan Tuhan. Moloino gabe standar ningolu ni halak na porsea HP. Dohonod na mahub bartu ayat 1 dohot ayat 2. Mangolu ma diuhum dohot dipatik ni debata. Nangpe diha Kristenota dang patiki paluahok kita. Tetapi itu menjadi ukuran, menjadi standar kehidupan orang percaya. Agar hidup kita ini tidak semena-mena. Bayangkan hidup tanpa aturan dan binotobe. Atau ngaharon yang buanota dinguluta. Na berjulu di ayat sedih hamuak kadungan. Tuhan mau mengajak kita. Tangihon aturan dohot uhum ni debata dingulung. Tangihon, dengarkan sema Israel. Tangihon maale Israel, tangihon maale akan aborsea. Si tangihon mula ima aturan ni debata, uhum ni debata. Molo mangolu ho di aturan, dohot uhum ni debata. Gabe jolma na maparate-ate hom mahoding ulumo. Aduh at Indonesia ni. Gabe jolma na mencermati mahoding ulumo. Hidupmu akan selalu mencermati kehidupan ini.
Ketika kita hidup di dalam aturan Tuhan, di dalam hukum Tuhan, kita akan cermat. Cermat bertindak, cermat berpikir, cermat menganalisa, dan cermat melakukan sebuah hal yang akan kita lakukan. Dan goso-gosowe, dan goso-goso, dan gumarapus, ngulu ni halak, naungadong di bagasan aturan ni debata, uhum ni debata, dan gumarapus benguluna. Dia akan cermat, dia akan berhati-hati, dia akan berhati-hati dalam hidupnya, dia akan menyimak jala lobisiani di auhumma dohot diulahon. Jadi mulai gumarapus nguluta dan namiat di bagasak debata hita. Mulai gumarapus kita bertindak naso tatangi hot do patik ni debata. Molodang cermat kita menyikapi kehidupan taong naso miat do hita di bagasan aturan ni debata. Gabe murah-murah sudi. Age. Murah-murah sudi hata batak na rabasese sudi ngului. Molodang berani hita bersikap songoni. Puasa. Pikiran dan hati manusia adalah alat kontrol. Ahado alat kontrol lingulut tahun. Pikiranmu dohot ate-atem. Molo denggado mardalan koneksi ni ate-ate doho pikiran. Bah denggama. Alai molo talu do ate-ate on. Rohaon di ba pikiran on selesai mah. Ido. Anggo pikiran on sedijulu do on. Keinginat dong godang iso. Itu tahe. Keinginat dong sudah iso. Hati. Makanya didokon. Unang gabusi panggorani todim. Panggorani roham. Unang alo panggorani roham. Ala di pikiranmu. Sunai desis. Inna akana pistar. Jangan. Ini lebih berharga. Manajemen hidupmu dengan ini dan ini melalui kebenaran firman Tuhan. Itu. Napa dua hon marhite turpukon dan jadi mana bayi dohok mangorui. Anggon ulat-ulat terus. Ulat-ulat terus kan? Dan jadi mangorui dohot amang, idok hatani di bata do, ahad idok hatani di bata. Merbisuk mahosongon, marroha songon. Tuhal na positif di manang na tuhal na negatif. Alay jujud do tabay ni tuhal na negatif. Ay boy do merde tu, ay di dok hatani di bata do ikut bisuk, jala. Patas maroha songon. Bah. Masa kita melegalkan pekerjaan jahat kita dengan firman Tuhan? Berani orang percaya melegalkan perbuatan jahatnya dengan firman Tuhan? Airop lo tersurat dia mang. Merbisuk maho. Maroha maho. Daktu sironi. Unang tebe-tebehamu. Oke. Tua kahal linggat dira. Dangolo de bata. Mabaik kita tuhal narwasong ni. Ahamay Torah yang diberikan Allah kepada kita. Kerjakan. Mulai ko Paul sormi na maod di bagas ang ngoluta hata ni di bataon patik ni di bataon aladiro selalu setia hari minggu talokon tatangi homma patik ni di bata di minggu ta sadarion dungi Roma hita ale Tuhan de bata pergogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi laos om maha asingat tadi dokon hata ni di bata langkin om maha asingan muna tu akabangso na asing. Tuakan namar debata di baisi de kecil
Debata akan naasingi bukan Allah. Tetapi anak-anak Allah diberikan itu. Molo akan naso marsop batu debata bebas dong luna. Bebas hidupnya mau berbuat apa silahkan. Mau berbuat apa terserah. Bukan ada larangan. Bukan ada tembok untuk melarang, bukan. Tapi anak Tuhan selalu ada rel kehidupannya. Tidak boleh seperti ini. Dimulai sepati perjulu, audu jahuba de batam, dang buya dong de batana asing. Patik padua hol, dang jadi kanamu, dang jadi sunaonomu de bata. Tung manangah bicara ni. Dirokok di patolu homuse, ingot dang jadi do honok gorni de bata. Paido, jangan bersumpah palsu. Jadi molo nenaing gabi saksi pihamui pengadilan, molo dak tohoro nenek saksi hono munai unang olo hamu. Kan olo do berdusta hamu nai pengadilan contohna, homa saksi kuda asa malua awin na hape tohoro na niulaun nai hape mabuat bibil ropat di tamusai buti. Olo do awin na kan. Ingot tamu mapabadia ho nari minggui. Sudah do hamu per minggu akan atoras ni naneng maluon. Sudah do per minggu. Iro sudah dibela situan do ba. Ang gua lang apala hutat dari sudah tong iro maksud tu molo do kutat dah hamu sudah 1 tahun nai dak pala sukunok kuwi. Ate. Mudah-mudahan matorus. Jala ngasongon nagodak per minggu siangon terus maguk. Unang ala na malua. Kan ngagudang ko sito nami per minggu siangon ngagudang kirahamu jon 2 minggu molo isi nasoro halako pabuhamu. Nah, ingot tabu pa ba dia hari minggu 1 hari amanginang. Jangankan 1 hari. Yakit doaw molo mar minggu pagi hita siang nungaboy. Unang marga arisam marga muna isya debata. Saya harus tegaskan. Olo di sini kami pertanyaan berbeda. Rojo hotu gereja unan no pertanyaan mi. Dang mangurai pertanyaan. Alai jolo roho tu gereja marsob batu debata anom may na mga lop pajagali. Katerik ko may. Ido. Ingot tamu. Habi gabi yung gudang 2 minggu tabayin. Dak salah healing hari minggu dak salah i. Dak salah. Alay jolo roho tu son. Bereng de batam. Bereng de batam. Sok bajo de batami. Boy do di jabu. Boy isabat doktor di dia pe boy do. Alay adong gereja tapature. Ingat nata marsaur do de batam. Itu dah. Baru hari Rabu do hari Kamis. Sermon do karena pertanyaan. Manak sermon sarupa may. Anggot do honok kudo hacitiat do pakilalaku di son. Na sermoni. Hubayak ko tiki di huta. Masa 10 halak ro sermon per week. Baru kena. Na sumarlapatat doi sermoni. Na soadong do di sini tangi kamu bihatani di bata. Hula perhalado maro do inatana. Do inatani pat dita nga opat. Tabba maperjabu itulu pitu. Nawado. Naso makilala do hamuna. Asi do rohani jahuba di ngulumuna. Sebulat do biar dison. Ngator hacitir hakolani. Saya hubayak komolo di hutatta. Holadang arong 40 halak pertanyaan ngalong-ngalong binere. Unang majo 40 halak kamuna, 30 halak pimulai Rabu Kamis dah. Bertobat majo na siya pertanyaan dah. Bertobat majo dah. Amin. Pertanyaan majo dah. Kecuali akan ang sutarlak kahon nabi. Daw. Dang buruk debata di si. Molodak tarlak kahon nabi. Ade. Toy masisiho majo sautik ngulumi tuna pertanyaan ni. Tu situ nga sa hujau sada-sada dua-dua manukuni. Basa songo ni pertanyaan situ nami. Beraku boto kami amang. Nah, nasutaburu jamita nami pertanyaan on naro aku mah. Nasutaburu pangaradion niak keperhalado noing na pertanyaan on naro aku mah. Tong do kritikot terdirita to. Ade. Ala hatani di bata lui. Iko ningot do di hatani di bata. Ma
Ima jotu si. Pertanyaan marira wari kami sake. Do situ api arong go situ na solo pertanyaan. Arong. Ayah hadi. Mana ngakasatu na pasiun asing mo mulu pasiun da banga matua nga pasti be ngawolo telu kiate. Olo alai molo aha hubereng di onom rodo dua hala isi na pasiu bah. Molo pertanyaan atiki hami si rodo. Baru ingat tani perhalado rodo hamu sudi pertanyaan. Ro una kula madokon perhalado HP na tanadang ro pertanyaan. Ursoni. Kecuali na karejo to. Anggo tiba-tiba pas karejo di si. Anggo na malas do. Selesai mau pungi. Kita masih boleh na bertaduki. Marjamita alay dang mangulahon. Perintah Allah dak sita baabe dak si orwabe ilo nakit dang jari manabay dang jari perbarita ulok ilo nasad do di bereng ulok alay duk sahat tu orang ketiga ngaitor nasaw bodo songoling ulutta manabay na soreko si tabaan mangororoi da soreko si oruan napasi mata karena songo manakar kopi i asa tabu unang magudak kugulana alay kental makopi na dilopa tabu matong keluar ma kapin naikan mantap ma songoli manguluta di standar kehidupan orang percaya dua nai nama una pola bosak kamu jalasan aja lu gajang jami tau nala neneng malua na sida asa bosa na non hula-hula na paimahon na mangihut radoti nakin ulahon nakin nuaing pateatom ma tuyanakom. Generasikan firman Tuhan kepada generasimu. Pateaton itu bagasang ngolu ni anakmu. Ikos songonot doa mangda. Patang do songonon. Sehudokon ngamaul terida hata patang di halak batak nuaing. Patang bah. Patang ngamaul hian. Alain yang waris kami ikut songolot domang harus seperti ini sesuai dengan firman Tuhan dohot sesuai dohot ada istiadatnya pertanyaan nerabui jangan malu jadi orang Batak dengan ada istiadatnya Tuhan tidak pernah menciptakan budaya kita untuk menyembah berhala tidak sama aja dengan budaya orang lain Tuhan menciptakannya seturut dengan apa yang mereka budayakan udokon bahasa molo ben nyoboy pakyot di gereja ya tagaring dang boy do sulim ulokong bahasa nyak do budayam dangong budaya ni sipot tarbata don budaya ni sipot tarbata Jerman ke dia ulokong bahasa kamu bangga merjas adong jas di halak Batak daw tunggal panaluan ulokong ya boy japat di tamar tunggal panaluan mah itu tradisi ni Martin Luther don. Bahasa dak tradisi teh hurua. Jadi satu ngadok kamu bakar ulos. Dang adong dosa diulosi. Satu ngadok kamu dang olo maradat. Dang adong dosa diadati kecuali dang adok kepengmu. Baidot to. Satu ngadok tu natoras nama dok konak kana posoon gak usah maradat aku ama. Belajar kabudayamu. Kau lahir dalam budayamu juga. Molalong manalah dadak Batak, ayo duduk bersama kita membahas. Apalagi ulos, saya dibakar kamu. Dan adong pasu-pasu diulosi, tang yang dihula-hulam do disi, adong. Molo begu-begu do idok konina, unak polai marjalangkuk peho dak pola marulos boy do. Dido? Polai komarulos marjalangkung. Ulah pola, la modo podo mamijo begu ibu itu anggo neneng begu ko. Da pola pakai mulosi. Ulah salahun ulosi. Ngolum do na salah mamake na adong diho. So ulah nari jangan ada na poso bulung HKBP. Apalagi Cimahi Jalan Lurau. Madoko dangolo dia dati maralo tu hatani di bata dia na maralo paboto au. Live streaming dok kan lo mau dibagi lagi biru
Masa gabi ubang gahita mamaki jas ni jolma siya mamaki ulos tayo kamang? Dakyarong uputan na jolo marjasong kamu. Marhua do. Holan ulosiro. Batongam-tongam do tabireng. Tongam-tongam. Sunari kong markabaya kayo na ito. Jolo lang markabaya. Tong do ulosi pa ploso. Salah hurway. Naksalay. Ido. Alay naksal. Nang madoko mardusa marjas daw. Tong do pakyo na tong. Ala nga hera na tabudayahon ni kan. Hera ng tabudayahon na may jasiyat tong. Doho kabaya. Maka na mulo inatan ni padita. Mulo marminggo ng markabaya. Itor suha-suharo. Pamireng ni Jol makan. Nasusumado inatan ni padita. Nina. Budo sunguni. Mulo ng markabaya. Bikan. Apalagi na matuang mulai bereng inatan ni padita ng markabaya. Itor 100 penilayan na to si. Ala nga tabudayahon nilo maksud tu. Alay unang pamago hamok ka ulos yan, jabu muna. Pakai hamong nai. Maradet tamu ringgan, muladok kebeng mu. Molo swadong, batoy mamanuruk-nuruk pi adat doi. Adat do na balga, adat do na geleng. Dah. So utong adong manalay taringot tu adat. Pelagi hakabipi. Lo, ngaurok ko tu dapat sebulung. Isa do warni. Siadi do. Adi tahun depan bain event na balga di gereja udang sude halak Batak asa buah mertubba johita martortor Batak johita bahasa sayang deba keburu Batakon jago-jago do buru Batak alai gabi tu margana tu halak nasing do laon tu halak nasing jago-jago do buru Batak begudang do jago-jago dah kedia alai aladang abe sehera na maila tu budayai gabi tu halak nasing Malawi gudang do anak ni halak Batak na sagotong alai tu keburu nasing na Malawi tang bidong to bis sungut dia ajar hok kamu maju jabu ake lului maboru Bataki jala lului mahalak Bataki amang do inangin hamu mada selanjut budaya taubah dilema doi ko pertimbang konot tadi jadi didukungi program itu tahun naro ate bolo marapok huria haduan unang along madokot dak pola rikoti unangin nara anggoi titipan maju sare ngorok kutu siari noni sebelum mangoli huadi ni kutu imada ate biar mangoli tahun non unang jodi na barpuri mahamuak kadongan di hamuna perguru malua saudara akan beranjak menjadi dewasa dalam iman na jolo di dokok kamu na umbalua sa pakakungi ahado lapatan ni pakakungi ak kainang so tong idok kamu maluay mana siat dosa selama kami do mananggung dosa ni sida itu pemahaman yang salah dakyaho mananggung dosa ni anak kamu tanggung dosa nabi do alai tanggung jawabmu di sekitar diri imana ajari podai taruh tu persauran ni halak Kristen jala memehok kata ni debata ido so nari malua may siakko nga dewasa bagaimana di bagasa kaporsiyon na jadi molo marsala na sidadak kamu marsala salalamaw salamu na hulanido dangi ajari hamu halaki ang gudusa nay tetak do di halaki dangi hamu nay betabu mahita benanggudang baluay ba asabi bas melakukan dosa nang basu dia dosa niba dah pemahaman na salah do tongi na songoni nah tetak do hamu mananggung dosa muna alai cuma salah ni orang tua molodaknya diajari hamu martangiang dohot maboto hatani dewata dohot molodang diajari hamu sermon ni remaja disuruh roh sermon ni remaja ilo salah ni orang tua ngai suruh hamu be sermon ak remaja sinari minggui na bodari gurang do halaki amang padita remaja 30 puji Tuhan mabah hurip pudo petong sia tapi nggak 30 halak. Puji Tuhan mari semakin berkembang dalam iman. Napa sebulu petokin na sermon nama lagi. Sermon na hamu kan. Napa sebulung berjanji mahamu rangin. Sermon nama hamu. Iro mengamar janji binasida. Jadi ayo kita tumbuhkan iman kita terus di dalam Tuhan. Bahwa di gereja HKBP juga iman kita bertumbuh. Tuhan ada di sini dan Tuhan ada di mana-mana. Jadi sebagai orang yang akan dewasa dalam imanmu, saya sebagai pendetamu sangat bangga ketika ada refleksi natuari direfleksi dari ngotu born to serve God
kita lahir untuk melayani Tuhan. Adong pernyataan nasi da songonon na luar biasa. Hupili matulu siap pernyataan nasi day. Saya sebagai remaja atau pemuda akan menunjukkan versi terbaik saya di hadapan Tuhan. Wis. Kekinian itu. Tapi itulah mereka. Tunjukkanlah dengan versi terbaikmu. Dapola doko-doko isi mat doko ni. Dungi hidupmu adalah pelayananmu. Jadi buatlah hidupmu menjadi modul sebuah pelayanan yang berintegritas. Nabarpudi, berbahagialah melayani, jangan merasa tertekan. Anggoy sakalakon na tuari na butawi. Marlas ni roha mahita na makubasi huriani Tuhani unang herana hapit-tapit. Herana terpaksa. Tetapi halaki nga berstatement, kami akan melayani dengan bahagia, bukan dengan tertekan. Tuhan mana masuk-masuk hita saluna, dan itulah buah firman Tuhan. Selamat melayani Tuhan nanti adik-adik, udang pola mabiar hamuna. Kita sudah sepakat bahwa Naposo Bulung juga harus mengambil keputusan dalam gereja, karena Naposo Bulung menjadi bibit-bibit yang mempunyai pikiran-pikiran yang luar biasa di tengah-tengah di gereja. Salah do gereja melodang dilibatkan Naposo Bulung mengambil keputusan dalam sebuah gereja. Tuhan memberkati kita, berhak mahita diakka ulau las niroha, tayong mahatani dewata, taahom may mangulu mahita di bagasan hasitongan ni hatani dewata. Amin. Pasu-pasu hatam gabe lasni roha puji-pujian madihoi Tuhan hasangapon lasni roha dihami patau hami mangulahoni obartulomo ni roham pasu-pasu ulon nami sadarion naneng makatidako kaporsiaon 10 hala yanakon ni huriam lam dewasa malasida malua siya pakakumi nasida ma alai Tuhan mengajari dirina manoppa dirina tabbaniakka naung niajar honin atoras na naselau pasu-pasu sudi huriamon pasu-pasu ruas ni huriam lumubi makka namar sahid nuaing di tonga-tonga ni parnguluan nasida Tuhan di dia pe nasida akan di rumah sakit saluhukna pasu-pasu ma Tuhan dokter obat songoni ala-ala medis molak kena di bagasa pemulihan pasu-pasu nasida di tonga-tonga ni pemulihan nai alai Tuhan nami anon dung makatidako kaporsiaw ni anak kumon panganon nami ma perpadanan nabadia rapak dohok natoras nasida patau kami Tuhan mangatoni majalo asini roham sudi ulon namion marsangap maho Tuhan amin. Tabasaha mapiliatta tu debata si anasa haporseota maret de mahita.
mahita tu acara maka tidak ko kaborsiaon. Alani marede mahita 140 sia ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 anon jongjong manatoras dohot nanaing maka tidak ko kaborsiaon. Hamu alina toras di ida hamudo yana komuna haholongan ni rohamuna jongjong disor tama jumulo madok mauliati hamu sadariot tu debata ala ni sudi asini rohana naselau ai di pangulu do nasida rasi rasan wain jalasanga di boto nasida hatani debata dohot dalat tu hanguluan alai tamado ingoto muna sadarion akka papahena muna tu akka anak komunaon aidang dilehot debata akka anak komunau tu hamu asadong dongam muna mangula ulau sabing alaya saditugu jala diajari hamudo nasida mangihuton hatani debata ido ubain na dilehon ditangya ko kamudo ganupari akayana komunaon na sailaon asaw ng mago nasida molo dihilala hamuno aing hurang ni papahinam muna taringot tuak kayana komunaon tamau duk kamu tu debata manopoti salamuna martangiang mahita alia manami amani nasa natargoar ama di banua gidjang dohot di tanoon saitangi homatangi ang namion jakom ma akadagdanakon gabe ianakommu asi maroham lehom matod di parbadia itu rohana sida asa gabe sisiamu nasida rodi saliling nililing na molo tunghu nahurang papahinan nami na sailaon tunasida say sesa mai sayunang matargasip nasida jalaunang loas mago manang ise siyan nasida binahin ni pangalaho nami asi maroham sa hatutangammu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin
hudul manatoras. Hamu dongan akan nahinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata. Na mamereng torus tu bagasan roh hamuna. Dohot di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata. Dang terbaik kamu be marsidalian sogot diari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia ke hari-hari ni ngulumuna naung salpui. Tamamat dok mauliate hamu tu debata alani sudi asini rohana. Jala molo diingot tamu kapapahina muna nasoture. Iman neang dohot langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhud dosa muna. Tamamarsak kamu sadarion marningoti. Buat kamu maluhut na itu Tuhan Yesus. Asa disesai alani mudarna. Nause humokop perdosa. Na monopoti dosana. Alai paubahamu marohamuna. Huhut pukka maparangin ay baru olak ni sadarion. Asa dalam muna dalan naguguti. Na marhapatian Tuhan uluan si saleling ni leling na. Atong alusi hamuma nahusuk kunon tuhamu di jolo ni debata dohot di jolo ni akadongan na pungudison di parhatutu roham dohata ni debata na ginuruhommu na sailaon holani do dalat tuhanguluani alusna di parhatutu rohakku do. Olo doho sian nasa roham tumudal hon saluhut dosa. Jala olo doho tu joloanon mangihuton hata di debata. Rodi hasusudani bohalmu. Alusna naolo doau. Olo doho makanguluhon hapor siaon na sitongi. Nahinatidakon ni huria Kristen Protestan. Songon natar surat di padan na robi dohot di padan na baru. Alusna naolo doau. Atong marpadat dohamu noaing dohot debatana badiai di jolo ni huriaon. Tung unang ose hamu. Say burjuma hamu marningot saluhut nai. Asalam hot hapor seom muna. Hut nai asalam hot hapor seom muna. Marit de mahita 140 sia ayat 3. Martangiang mahita, alia manami jala di bata nami, suruh matot di parbadia turuhan nami be, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Hulihok kami marohan nami bain inganamu olat nyon rodi saliling nililing na. Suraton jala sahapi ma tusi sude, naong huoloy hami. Sa ipaujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohan nami. Ramoti mahami sa sudena, unang tuhamagoan sugot manangisi siyak kamion. Togu jala iring-iring mahami ganupari. Asasahat kami tuhanguluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
atong hati dako kamu majolo hapor siyaw muna rak mahamu maddo. Paingot ni si Darren Lemuel Octaviano Siaturi. Jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Carilah perdamaian dan berusahalah mendapatkannya. Mazmur 34 ayat 15. Parangehon mahatani debatana gini rohonmi ay ido hangoluanmu say burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo mapasu-pasu siya Tuhan debata amatai do siya anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tot di borbadia say didongani maho maralohon nasa najat jala di bargugoy maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot ni si Airasendo Fiari Togu Aruan. Siapa menyembunyikan pelanggarannya tidak akan beruntung, tetapi siapa mengakuinya dan meninggalkannya akan disayangi. Amsal 28 ayat 13. Parangehon mahatani debatana gini rohonmi ay ido hanguluanmu say burjuma horasi rasa mate dungi leonokku matuho tupal hanguluan. Jalo mapasu-pasu siya Tuhan dewata amatai do siya anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tot di borbadia say didongani maho maralohon nasa najat jala di bargugoy maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot ni si Gilbert Justin Pargogoan Pardede. Setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, aku juga akan mengakuinya di depan Bapakku yang di sorga. Matius 10 ayat 32. Parangehon mahatani debatana di ginurohonmi ay ido hanguluanmu. Say burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Jalo mapasu-pasu siya Tuhan debata amatai do siya anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tot di porbadia say didongani maho maralohon nasa najat jala di pargugoy maho patupahon nasa nadingga. Amin. Hata si paingot ni si Bagus Pujiantoro, berserulah kepadaku pada waktu kesesakan, aku akan meluputkan engkau dan engkau akan memuliakan aku. Mazmur 50 ayat 15. Parangehon mahatani debatana ginurohonmi ay ido hanguluanmu say burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Jalo mapasu-pasu siya Tuhan debata amatai dohot siya anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tot di porbadia say didongani maho maralohon nasa najat jala di pargugoy maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hamuakan na pinarhamaul ni debata nunga gabi dongan sahuria jala dongan sa panganak kamu mangatto perpadanan na badiay narga situtudo hamu ditobus unang uloy hamu bedosa dohot sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoy asal matotong rohamu na tu ibana jala to gihonon na do hamu masuk tu harajaon banua gidjangi. Amin. Maredde mahita sian buku edde nomor 152 ayat sada sahab mahita tu ulaun nabadia namarulaun nabadia ima nabaru makatidako kaporsiaon dohot natoras ni na makatidako kaporsiaon ati tungadong apala si solho nama moluadong keluarga apala si solho na sidama na dohotan no. Oh, adorak soi
adong do PHP informasi sian nama katidaku kaporsiaon pinasa matu amang padita sirai. Iya, jadi sungnon mah susunan acara tadi bagasan tikyon. Tung nakiningan sipul acara maka tidak ko kaporsiaon sonari pasata mematukor pelajar sidi supaya bernyanyi.
Berikut kita akan mendengarkan dan hadiah yang berprestasi. Amang dan Inang, setelah kami rembukan dengan pengajar CD tahun ajaran 2023-2024, kami lihat bagaimana dia selama hadir, bagaimana dia selama kebaktian remaja, apakah dia hadir, manang namonggok do di jabu, dan kami lihat juga bagaimana dia aktif di kelas atau aktif mengikuti kebaktian minggu. Maka dengan ini kami memutuskan bahwa juara kehadiran dalam Marguru Malua tahun ajaran 2023-2024 3 orang maju nanti ke depannya yang kami panggilkan. Juara 1 Florencia Oktaviani Boru Pasaribu, maju ke depan. Menghadap ke jemaat. Tu pinggir ho. Juara 2 Gilbert Justin Pargogoan Pardede. Juara 3 Niko Septian Siringoringo. 7 lah, 7 lo. Iya, udah. Iya, sampai situ. Berikut kita akan mendengarkan juara prestasi dalam Marguru Malua dari hasil ujian tulisan dan lisannya dan juga keaktifannya kebaktian remaja, keaktifannya marminggu dan keaktifan di kelas. Maka kami para pengajar memutuskan aktifan di kelas. Maka kami para pengajar memutuskan bahwa juara prestasi dalam Marguru Malua tahun ajaran 2023-2024 juara 1 Diana Kristiani Boru Sinaga dengan nilai 116,5. Juara kedua dengan nilai 109,5 jatuh ke tangan Bagus Pujiantoro. Juara ketiga dengan nilai 100 jatuh ke tangan Anandita Naomi Lisda Boru Padiangan. Ya, pinangido mato amang Padita Resort asa pasahaton akabingkisan. Amang Sirait tolong dibantu amang. Mana juara 1? Yang ini yang yang rajin ya. Dang. Juara 2 berprestasi. Iya, buat madoton. Foto saya.
Oke, kami persilakan duduk. Oh, multimedia. Belum. Berikut kita akan mendengarkan kata sambutan dari juara yang pertama yang berprestasi, Diana Kristiani Boru Sinaga. Waktu dan selanjutnya kami persilakan. Shalom Amang dan Inang Shalom. dan seluruh jemaat HKBP yang hadir pada hari ini. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus atas berkat dan karunia-Nya kita dapat berkumpul dalam ibadah dan penuguhan CD hari ini. Saya Diana Kristiani Boru Sinaga, perwakilan dari pelajar CD, mau menyampaikan terima kasih kepada orang tua kami yang telah merawat kami dan mendidik kami, juga kepada Amang Pendeta Hasian Purba dan kepada Amang Pendeta Sirait, Amang Pendeta Simatupang, dan Bang Senover Purba yang telah mengajar dan membimbing kami selama pembelajaran CD kami. Kami juga berterima kasih kepada Amang Napitupulu yang sudah melatih kur kami. Juga kami berterima kasih kepada Parhalado serta keluarga kami, juga juga seluruh jemaat yang hadir pada hari ini. Dan saya juga mau berterima kasih kepada teman-teman kami, pelajar CD, atas kebersamaan kita selama 1 tahun ini. Doakanlah kami, Amang dan Inang, supaya kami menjadi pribadi yang lebih baik, bertumbuh di dalam iman, dan selalu setia kepada Tuhan. Doakanlah kami juga supaya kami selalu mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kami, taat kepada orang tua, terlebih kepada Tuhan. Demikianlah kata sambutan dari saya. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Maulate Horas. Silakan duduk. Iya, kita bernyanyi dari buku ya 152 ya 1. Marede Mahita sian nomor 152 ya sada. Masuk Mahita tu ulaun Nabadia. Yesus namamu san dosa ni por tebeo mangoluhami. Yesus namamu san dosa ni por tebeo Amen, amen,
Tuhan di bata para sirohan na sumurong ama namin na di banwagidjang, asiroham topok mahami di napungudison, adorang hupanga kami anon parpadanan na badiyay, lehok matod di parbadia tugan upami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami, asa pos situturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami, pargugoy mahami maswadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhok kaporsyaon na mangului, sa itay tirohan nami, asa lamalungog kami tu banua gidjang, asa sa masihol kami pay may mahon, haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan ang pinarhamaw li bata, ita sakapin waing nang mga to parpadanan na badiyay, di bahin ita tipang ma jumulo manang nataw hita marulaw na badiya, asa unang hunauhum manangin sisyak kitaon, ay holan na udukroha jala na manulsoli rohana, ala ni papahinan na nasoture, jala na manupoti dosana, jala na porsiya di hasisaan di dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, idon na tao mga to parpadanan na badiyay, alayak ka na dohok marulaw na badiya, unang bedioloy si bolis, unang bedidat dati mardosa, tung padaw hamu marohamuna siya ni, tung kotapok kamu mahosom dohok lati ni roha, alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jala nang mula mangulu humokop pamu, asa tao hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di ba ini tatak kasih majolorohat tabi, jala alusyamu ma nahusuk kunon, jongjong manatoras dohot perguru malua, dohot apalah si solhok dan sida nanaik marulaun na badiya. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalosim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Na marsak do roham alani dosami, jala dipangi do roham, naing malua ho noaing siat dosam. Roham alani dosami, jala dipangi do roham, naing malua ho noaing siat dosam. Molo songoni roham, dogma olo. Di parhatutu roham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho pardosa, ibana naung mati dohok mulak manguluho mokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dogma olo. Olo doho manggota posiar roham late di roha dohot hosom ni roha, akup ni olo doho merdenggat doho talak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaun ni debata sudi dosam, molo songoni roham, dogma olo. Atok tapauduk de marohatta jala tatopoti masudi dosata, ihutok kamu matang yang di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, alak perdosa godang dohami, ay jojot hulau si hami patikmu, tamado hoda uhummu hami noaing doho sogut, molo balsonomu tu hami hobbar tu papahinan nami i, alayala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop pami, ala ni upain na hupami mangido tuho, asima roham di hami, say jalo mahami, say sesa masudido sa nami, jalalehot tod di parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo na sa dosa, dohok mangulahon na hobbar tulomo ni roham, saliling di tanood dobe hami. Amen. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni rohani debata, say sahap matuhamuna hinaporsyaam muna, mga sahon hata ni Tuhan Jesus dohulop tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di porbadia. Amin. Hudulma hamuna. Pangihok kamu matona ni Tuhan Yesus,
lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosaku bornginai utu tartehe ibana didok mauliate dungi di penggoli mai di parlehong matuak kasisianna uhum maridok jalo hamuma jala bangamma daging kunoi nanilehon Tuhan matian humok kopamu baik kamu masomoni pain parningotamuna diau. Jaladung sunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma maulihate dungi didok matuna sida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru mon marhite-hite mudarhu naon niusehon hubok kopamu bain hasesaan ni dosa sai baik kamu masongoni bain parningotamuna diau. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamu madengkan bahasa ni debata hu mahita marete. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jaloma jalapanamma daging kunoy nanilihon Tuhan matian humokok pamu ima mga ramoti jalapahot rohamuna magkaporsiya iwana asa di hamu hanguluan na sorasuda hamuna magkaporsiya iwana asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin. Yesus Kristus jaloma jalapangamma daging kuloy nanilehot Tuhamatian humokok pamu ima mga ramoti jalapahot rohamuna magkaporsiya ibana asa di hamu hanguluan na sarasuda. Amen. Didok Tuhan ka Yesus Kristus jaloma jalamanamma daging kunoy nanilehot Tuhamatian humokok pamu ima mga ramoti Amin. Muna Dami. iwan hamuluan na sorasuda. Amen. Begini. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma inuk pamuma burar hudoing nani usehon tu hamatean bain hasesami dosamu dimana makaramu tidok lapot rohamuna makaporsiai ibana asari hamu hanguluan na surasi Dok Tuhan ta Yesus Kristus jaloma jalapanamma daging kudoy nanilehon Tuhamatian humokok pamu ima mga ramoti jalapahot rohamuna makaporsiat wana asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amen. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala inuma
Mudah hubungan usihon kehamatean baik masesani dosa. Hidup Tuhan kita Yesus Mana Kristus. mangaramu tidak napahot rohamuna makapulsa. Jalma jalabangan ma. Asali hamu hangoluan nasora. Dagi kudoy na nilihon tuhamatian. Humongkok pang. Ulama mo di bagas. Mamangala mo di hoto rohamu magkapos siya iwana. Asa di hamu luan kasarat. Amen. Hidup Tuhan ta Yesus Kristus. Hidup Tuhan kita Yesus Kristus. Mudah hubungan Jalma usihon kehamatean makapamubah. jalabangan ma. Dagi kudoy na nilihon tuhamatian. Humongkok pang. Iba mga ramoti. Dalapahot na rohamuna. Magkapos siya ibana. Asa di hamu hanguluan na sarasuda. Amen. Hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala inuma. Udar hudoy nanu sihon tuhamate humokop pamuban hasa sawi dosa muna. Imana mangaramo tinuhot na pahot toro amuna magkapursiya ibana. Asa di hamu hanguluan na sora suda. Amin mulak mahamu di bagasan kami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo majalapangan ma. Dagi kulon na nilihot to hamatian humokok pa mo. Imamangaramo di jalapahot to rohamuna magkapor siya ibana. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amen. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo ma jalenu kamu siya. Udar hudoy na nilihot to hamatian humokok pa mo. Baik kasesaan ni dosa muna. Imamangaramo ti jalapahot to rohamuna magkapor siya ibana. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amen. Mulak mahamu di bagasan kami. Hidup Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu majala pangan daging sudah nangalian kematian ubok pamabayan kasesan di dosa mana mangaramo tidak nambaot toro hamuna makapur sa ibana asal di hamu hanguluan na sarasa. Marit de mahita nomor 702 ayat 2 jongjong mahamu saluhutna. Puji ma Tuhan di bata alai tordingku jalan nasa rohaku di bagasan memuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata alai tordingku jala unang tung halu pahod dengkan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pa malum akasahitmu sudena. Ibana paluah ko samsian hamagoan. Jala dilihot tuho dengkan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardengkan bahasa do Tuhan di bata. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang di bahit tuhita hubbar tu dosata. Jaladang di balosot tuhita na hubbar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak konna do. Asini rohani Tuhan di bata. Diak kana magkabiari ibana.
Nunga takas di patuduhot de bata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humok kopita uju pardosa dobe hita. Atong dalam malua mahitan wain sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baini say pujion ni pamangaku dohok rohaku. Dohot nasa papahinakku do Tuhan de bata. Olak nyon rodi sa leleng ni leleng na. Amin tatangya koma peliata. Aliri bata aman amin na di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehong nito hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutus di jolom. Paso-paso may jalaramau ti asa huparhasya kami pilihan doon. Pati pulun harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say benar badia magwarmu, say Roma harajawmu, say sauk malomo ni roham di Banua tongon songod na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di ropakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Horas madihita saluhutna. Berputu ma na magkatinda ko kaporsiyaw doho pandita. Tujuh lima